lagi dengan kami DEPRINTZ. Kali ini kami akan sedikit menjelaskan produk terbaru kami, yaitu mesin cutting stiker INNOGRAPH dengan tipe R1350. Mesin cutting stiker ini adalah buatan Cina dan berikut ini adalah produknya. Nah, untuk detail spesifikasinya dari mesin cutting stiker ini adalah bodinya dia terbuat dari metal, maka mesin cutting stiker akan lebih kokoh. Mesinnya lebih modern dan elegan, suaranya juga lebih halus dan hasil potongannya itu lebih optimal. Untuk area kerjanya dia 126 cm dan di sebelah sini adalah panel-panel untuk mengatur mesin cutting stiker. Mesin cutting stiker ini bisa langsung kita operasikan menggunakan Corel Draw, jadi kita tidak perlu tambahan software lainnya. Dan mesin cutting stiker ini juga sudah support untuk semua OS atau operating system, mulai dari Windows XP hingga Windows 8. Nah, untuk setiap pembelian satu unit mesin cutting stiker INNOGRAPH itu sudah include dengan satu unit mesin, kabel power, holder jarum, 3 piece mata pisau, kabel USB, kabel COM, CD driver, buku panduan manual, dan juga standing untuk mesin cutting stiker. Nah, sekarang saya akan sedikit berbagi bagaimana cara mengoperasikan mesin cutting stiker INNOGRAPH. Setelah bahan dan jarum sudah terpasang, maka kita tinggal menyiapkan file untuk kita cutting. Di sini saya sudah menyiapkan file tulisannya DEPRINTZ. Nah, ini adalah file yang sudah saya siapkan. Tulisannya DEPRINTZ. Kalau sudah siap, kita tinggal memilih filenya, diselect seperti ini. Lalu kita klik tombol cut tool. Maka dia akan muncul pop-up jendela seperti ini, adalah preview dari file yang akan kita cutting. Di sini kita pilih USB karena kita memakai kabel USB, dan portnya dia otomatis memilih plotter. Setelah itu kita tinggal klik tombol save. Nah, setelah proses cutting selesai, kita akan melihat hasil dari file yang tadi telah kita potong. Action. Nah, ini adalah hasil dari file yang tadi telah kita coba potong. Demikian sedikit penjelasan dan demo kami untuk mesin cutting stiker INNOGRAPH tipe R1350. Bila Anda berminat, bisa hubungi kami di www.deprintz.com atau langsung kunjungi galeri kami di Ruko 21 Kelampis, Blok A3A, Surabaya. Terima kasih.